Profesór destakadu sira iha munisípiu seidauk simu saláriu dezde fulan Abríl. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o lamentasaun ne'e iha kuarta semana ne'e relasiona ho profesór destakadu 100 resin ne'ebé mak destakadu iha munisípiu seidauk simu saláriu durante fulan tolu resin ona. Tuir deputadu sira, profesór destakadu barak mak obrigadu tenke aluga uma hodi hala'o knaar nu'udar maknorin iha munisípiu, maibé daudaun ne'e sira halerik tanba osan la iha atu sustenta nesesidade loroloron. Profesór sira ke aloka iha fulan Abríl, agora Abríl, Maiu, Juñu, agora ita tama ona Jullu, kuaze fulan haat. Profesores ne'ebé kandidatu bolsa, bolsa de candidatos ne'ebé liu kuaze territóriu laran tomak 3 meses, sira seidauk hetan sira-nia saláriu. Tanba ne'e maka sira iha transferénsia husi munisípiu seluk ba fali munisípiu seluk. Fatin ne'ebé sira hela mós aluga, hahán ne'ebé sira atu han mós tenke sosa, maibé 3 meses ona sira labele hetan, entaun difisil tebes tanba ema ke osan-na'in sira mós ezije, para oinsá seluk tiha lai, sira atu deve fila fali. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo relata, governu husu ona justifikasaun formál ba atrazu sira-ne'e husi Ministériu Edukasaun, liuliu tanba profesór sira-ne'e hetan ona atribuisaun ofisiál no agora daudaun hala'o hela sira-nia knaar. Liu fulan tolu resin ba profesór sira ne'ebé destakadu ona depois de rekrutamentu, ha'u informa ona ba Ministériu Edukasaun atu bele fó justifikasaun, pontu situasaun saida maka sidadaun sira-ne'e depois de destaka tuir programa Ministériu Edukasaun nian, depois sira la hetan sira-nia direitu ba saláriu ne'ebé ke kálkulu ona ba moris, kustu de vida mínimu ne'ebé ke sira bele hetan iha fatin ne'ebé sira destakadu ba, i nusá tan sá mak tenke demora to'o fulan tolu. Profesór sira-ne'e mós hela iha alojamentu ne'ebé ke la'ós prepara tiha ona ba sira atu bá hela, mas sira tenke bá halo aluga arrendamentu ba uma ou populasaun sira-nian lori hela, tan ne'e mak nesesidade ba despeza sira ba sira-nia konsumu loroloron ne'e importante tebetebes. Ita bele imajina se sira iha fulan tolu resin la simu saláriu, la hatene sira, sira-nia despeza ba konsumu ninian loroloron nian fulan tolu resin ne'e mai husi ne'ebé. Situasaun ne'e hamosu preokupasaun sériu kona-ba jestaun administrativa no orsamentál setór edukasaun nian, aleinde afeta diretamente ba motivasaun no moris di'ak profesór sira-nian. Tuir dadus iha profesór 200 resin ne'ebé kontrata tuir rejime karreira espesiál iha fulan Abríl 2025, ho alokasaun bazeia ba preferénsia profesór nian. Profesór 300 resin sira ne'ebé mak hili iha faze eskrita husi prosesu selesaun espesiál iha Marsu no Abríl 2025, profesór 187 ne'ebé hein atu hetan atribuisaun iha Agostu 2025 ba eskola pré-eskolár no primária sira. Adriano Verdial, GMN.